Maabig ya kabwasan, maabig ya kaagewan, maabig ya labi ed sikayon amin. Wadya natan ya si Sir John Vincent D. Galvez, ya manistorya ed saray ogaw, patid saray matatakken, ed parte ya celebration ya National Book Week and Library Information Services Month, ya Villasis Municipal Library. So, bago tayo mag-umpisa, labay koy mampasalamat ed si Madam Merly, sikato so Municipal Librarian ed Villasis Municipal Library. Labay ko met so mampasalamat ed saray opisyales ya LGU Villasis ed sayan imbitasyon. So, mga bata, ogaw, labay yo lay mandengel ya istorya? Okay, so bago po tayo mag-umpisa, mga bata, manggalaw ti ni. Antayo may bato-bato pick. Ibangat ko no panto may bato-bato pick. So, manggalaw tayo virtual. So, no bato-bato pick, bato-bato pick. So, no papel, ayamay papel, ogaw, san ayamay bato. No nalaban, say analo si papel. No nalaban met so katli, isan si papel, akatli si papel, ataloy papel, awa. San no nalaban so bato, isan katli, analoy bato. Labay yo lay manggalaw, ogaw? Okay. So, bago ak manistorya, manggalaw ti ni bato, bato, pick. Okay, talusan nyo. Okay, so one, two, three, go. Bato, bato, pick. So paanalo, oy. Okay, another one. Bato, bato, pick. Maminsan eh. Bato, bato, pick. Okay, so congratulations so paanalo sikatayo, awa. So, manumpisa ti la. Say istorya, Pangasinan. Pangasinan local or Pangasinan language may istorya. Ayan istorya para ogaw. Highly recommended po 'to para sa mga at least grade 3, grade 2 to grade 6 pupils. Ya elementary ed public san private. Say title to may istorya, aka-flash ed samay screen. Si Teacher Jet tan say apatira ton gadget nen Renato R. Santillan. Say writer ed sayan istorya, ogaw, si Sir Renato R. Santillan. Natan, si Sir Renato, principal la natan ed sakey a baleg ya eskwelaan ya senior high ed Dagupan City. So, handa na ba kayo makinig? So, wag maingay, kay maingay la. Shh! Si Teacher Jet tan say apatira ton gadget nen Sir Renato R. Santillan. Kaskasyan lamet si Butchok, agda la ya papansinen, kuanen Sedi LCD projector ed kinen Rap laptop. Wala lad sokong, kaabay to ray dabok, ebat nen Rap laptop. Laut la ta sikatoy sakey a mangiter na dabok, kanyan si Teacher Jet matalag da ya uusaren. Anggapo lay silbi to natan. Manaarum na dutak ed classroom, kuanen Sedi LCD projector. Isan nengneng mo, melmel anting lanti. Anggapo ni itsura to. Babalawen dan maong si Butchok. Ta lanti, likud ed makakaarum na dutak ed classroom, makapangiter ni allergy ed say ogogaw. Kian ag da la ya uusaren. Parehas ira nen Lara Pisara ya adaanan la na panaon. Nangel nen Lara Pisara so pantotongtongan da. Sedi Rap laptop, tan si CD, LCD projector. Ag kayo pa ontan, kindin Butchok? Anggapo ontan tan, nampaliket met ed say ogaw. Walay pinabangan to lan lamang tan, kindin Teacher Jet. Ay agi, Pisara, ag la pakinwalan, ta kaibam ya naynay, kanyan gaylay paniayagel mod sikato. Anggapoy silbim no sikato so anggapo. Pansarumbot nen CD, LCD projector ed kinen Lara. Ag ka pa ontan, CD, LCD projector? Anggapo met so silbim no anggapo met so laptop. Insan napapakinabangan yo ak met non dua a, no anggapo may screen ya ikarga nen Teacher Jet, siak so uusaren yon screen, kuanton ebat. Sika labat sirin so nausar ya screen. Sarag to so tarpaulin, o sidino si Dingding, no maminsan si Abel ya aputi, ebat nen CD, LCD projector. No anggapo lay pampilian nen Teacher Jet, palanang a siak so uusaren, ta no anggapoy tarpaulin, amputi, abel, tan screen. Katon ag ka masyado malastog, CD, LCD projector. Anggapo ka no anggapoy screen mo, lalo la no anggapo si laptop. Ak so biin konduga ka, Lara, Pisara. Balet malinew ni nen say liwaway bulan ya dinmaan lay panaon nen Butchok, ebat nen laptop. Katon matalek da lan uusaren ta ag la uso so chalk, saray bumabangat natan. Maslak ya uusaren da, sikami, si CD, LCD projector. Agmo pala kakatongtongen LCD projector si Lara, Pisara, piano naani, onsabi lay Teacher Jet, kuanton inyarum. Nangel nen Butchok may pantotongtongan da di CD, LCD projector, laptop, tan si Lara, Pisara. Agmo la komon inyagel ed satay duara. Antak met ya anggapo lay silbi, kuanton makakapoy ya imbaga kindid Lara, Pisara. Masyado ray iba labat ya bilib ed sarilik da kanyan melmelagan da a, balet ag da ka nalinwanan nen Teacher Jet, paliwawa nen Lara, Pisara. Naimano nen Lara, Pisara ya akanengneng ira ed arawin pasen tan ag to manderengel ed paliwawa nen Lara, Pisara. Nannalekleknak nen saman so maasikason gamit nen Teacher Jet no uusaren to ak ya mansulat. Nasisingob ko so ambalingit ya gamegamet ton ondadapod siak. Liig to mansusulat na saray letra, ibabangat ton say ogogaw, kuanen Lara, Pisara. Duga tan, alemew netan agabelat so lima to no mansulat ya na letra. Wadman ya aasikasuan to ya aga nasakitan ed panggulis tod sika. Ta lanti, agko nalikna ya ambelat ka ed pansulat tod siak, ta pian nabasa na say ogogaw may insulat ton letra. Pati diad pambural tod apasakey so direksion ya no nayari anggapoy ompagpag ya dabok, ebat nen Lara, Pisara. Anunotan mo may mandrawing na parti ya sira na tilapia si Teacher Jet? Nalnala to may sira ya agusgustoan ya ogogaw, malilinew. Inusar to iray agim ya adi-kolor, kanyan pinmaway ya singa tua may siran tilapia. Say liket ya impan-istorya nen Lara, Pisara ya makakaimis kindid chalkbook. Kapigan ni kasi ompaol ira may pankakainawa, Lara, Pisara? Palanang a say uusaren nen Teacher Jet si laptop, tan si CD, LCD projector. Andi bali, sika so nausar to ka nen Teacher Jet. Basta tandaan mo, chalkbook, ag da ka nalinwanan nen Teacher Jet. Say chalk ingen so forever ya uusaren na bumabangat, lalo la ed si Teacher Jet. Talaranan mo no walay balon moda. Agda la iran tan pansinen. Nengneng moy Radyo Mario. Nen saman sikatoy naynay ya uusaren nen Teacher Jet. Balet nen linmaus, pinmawil ed sikato. Pinmawil ed sikata si Teacher Jet. Anunotan mo may nen saman? Tandem tan dua. Sika tan siak mantutulongan, tan pian makapambangat na duga si Teacher Jet. Abansagan to tan nen Teacher Jet ya pisara, chok, tandem. Ta aga makapambangat si Teacher Jet no anggapo ta. Wala ni may nanusar na MP3 si Teacher Jet. Manila Paper 1, 2, tan 3, ta ombabasil na kuarto si Teacher Jet. Balet, anggaman onman ya awit toy MP3, wadman tan indua ya uusaren to. Ag binmayag aramay MP3, apilat-pilat sikata. Wadya ni anggad natan. Insan sinmabi ra di CD, LCD, projector tan si laptop, ebat nen Bokchok. Akalek ya makmaksil si Bokchok. Anunotan to met ya say bansag da nen sikara lason a toko. Polian mo, Bokchok. Anggano siopa na itandem dad siak, sika nin siempre sankarkepan na katandem, paliwawa nen Lara Pisara. Biglan sinmabi si Teacher Jet. Inlukas to si laptop. Inala to may cord. Insan to insaksak ed kuryente si laptop. Ontan met ed CD, LCD projector. Inkabit nen Teacher Jet may cord ed kindi laptop, ompian iprepara to yan usaren ed pambangat. Maabig ya kabuasan, ogogaw. Mambantay tayo na video presentation antis tayon onla ed samay aaralen. Pawilen tayo may nakar tayon pasen. Bantayan ya maong, ta kasumpalan na linaran minuto, mambibiangan tayo na adanasan yo ed saman ed pasen. Makakaimis si laptop, si CD, LCD projector. Balet makakalek tan nipanengneng da ya linmaus la ra di Chok tan si Lara Pisara. Anengneng da nen laptop so liket na say ogogaw ya babangatan nen Teacher Jet. Dimeen iran tampol ya akatutok ed samay babantayan da nen biglan narep so kuryente. Narep so kuryente. Bitin! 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 Iyag na ogogaw. Sayang, Teacher Jet, ag asumpal may babantayan mi, kuanen Marina ya inmalagey. Andi bale, ag napultot so klase tayo lapud anggapoy kuryente. Iniyos nen Teacher Jet may saksakan nen CD, LCD projector, tan si laptop inerep to ta ag da ya nanengneng na saray ogogaw diad inkamelag na screen to no aya so usaren nen Teacher Jet. Lapud ag tayo apasumpal tan ag tayo asaen ya naerep so kuryente, ompawil tayod manual. Inala nen Teacher Jet si chalkboard tan insulat tod si Lara Pisara so salitan pambabaroy. Natan itdan tayo na kabaliksan so salitay pambabaroy. Aliknan lamet nen Bokchok iray gamet nen Teacher Jet. Alemew tan alemew so gamegamet to nen inemembengan da ya. Sansakey ya nantagey na lima iray ogaw tan nansulat ed kindi Lara Pisara, onung ed kabaliksan na pambabaroy. Nengneng mo, Bokchok, aliwan si Teacher Jet labat so makakaemben ed sika. Anggad ogogaw, naeembenan da ka, kuanen Lara Pisara. Leleg ya lalaen da iya na gamegamet na saray ogaw. anengneng to lamet so imis na say ogogaw. Say liknaan nen Chok Bok linmemew. Kasumpal a nansulat ira may ogogaw. "Nengneng mo, Butchok, wala met so manayay silbim. Pinmawil so tandem ta." Makakaimis ya imbaga nen Lara Pisara. Raplaptap a da kanalinwanan si Butchok. Mamibida tod imbaga kindid raplaptap na ya walad lamisaan. Maedmen si raplaptap tan si LCD projector, ta agda naibaan si Teacher Jet natan ya agew, natan klase. Onung ed saray insulat yod pisara, anto so kabaliksan na pambabaroy? Tepet nen Teacher Jet ed say ogogaw. Inayat, intatadagey da ray lima ya ogogaw. "Baleg a pasensia tan pirdona mo kami. Sinampat mo so inkapaltos mi. No anggapo kayo siguro si Teacher Jet, aga akapanklase ed say ogogaw," paliwawa nen raplaptap. "Talanti, say anta mi lanang kami makakatulong ed kindi Teacher Jet ed pambabangat da. Ag manaya, natoop so bangat da no ag da tayo uusaren ya apak," ebat nen CD LCD projector. "Anggapo man siopani mantutulongan no ag ingen sikasikatayo," ebat nen Bokchok kindi CD LCD projector. Diad ontombok, bansag tayon pabilayen so pambangat nen Teacher Jet diad panamegley tayo, kuanen Lara Pisara. So, ama, asumpal la may istorya. So, anto may istorya, ogogaw? Amay teacher, si Teacher Jet, walay apatira ton gadget. Chalk, pisara, amay mikatlo, CD, LCD projector, isan laptop. Nen saman, say uusaren nen Teacher Jet, amay tandem nen Chalk san si pisara. Natan ta moderno lay panaon, wala lay computer, wala lay kuryente. Di ba? Say uusaren da la ray aray maestro-maestra natan, no mambangat irad ogogaw, aramay multimedia la, amay LCD projector, isan laptop. Malalastog si laptop tan si LCD projector, balbalawen day chalk, awa. Pero, nen nambangat si Teacher Jet, anggapoy kuryente. Agto ra nausar. Pinmawil si Teacher Jet ed samay tandem ya chalk, isan pisara. Antoy aral to man ey? Ag tayo malalastog, awa. Ali maong so malastog, awa, ogogaw. So, aya so asumpal la so istorya ya si Teacher Jet tan say apatira ton gadget nen Renato R. Santillan. So, labay ko lamet so mampasalamat ed si Sir Renato, ta sikatoy angiter yan mararakep ya istorya. So, balbaleg ya salamat, Sir Renato R. Santillan, sayan marakerakep ya istorya. San labay ko lamet so mampasalamat ed si Ma'am Merly Zambrano ed sayan imbitasyon. Happy National Book Week, mga bata, sa lahat po ng mga taga Villasis ed Pangasinan. So, balbaleg ya salamat, LGU Villasis, Ma'am Merly, and Sir Renato R. Santillan ed samay istorya. And of course, sikayon amin ya mambabantay. So, mabuhay po, mabuhay po ang Pangasinan, mabuhay po ang mga kwentong pambata, mabuhay po ang mga silid-aklatan, at mabuhay po tayong lahat. So, manggalaw ti lamet ya bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Panalo, eh. Analo ak. Bato-bato pick. So, bye-bye. Bye-bye, kids. Thank you, Ma'am Merly. Bye. Sa lahat po ng mga nanonood, maraming salamat po. Happy National Book Week and Happy Library and Information Services Month. Mabuhay po ang Villasis Municipal Library.